Accused imunga azina mihat pa si misakta aba si bawta police na lokol laigre police ki makai dagi hosi bawta action amat lokot tabida laibajigi akoi mayam ma je khosauna ba mayam masina action khara lokot piu Imphal ki Rilbong police station konba Keirao Wangkhem mamang laikai dagi ngangkham thambau ko ba myoy ma hat khiba mahaki loina bibo sokhalam khiba ki thodok ta chenaba sing puthok ta bagi mayokta JC na Imphal Yairipok lambi da ko khiba pung hongfutara ni thoigi ban chathani Bandh asiki mami laikhidraba myoy asiki khul oiriba Keirao Wangkhem da chawna tari Ayo angan badiki hauduna naha amadi ima ibel singna khul asi fauduna chaliba Imphal Yairipok lambida uwa paisinduna ajat awok sing thingki Maru oina Yairipok amadi andro maikaidigi lakpa amasung Imphal romdagi haithaba gari sing Bandh saugatpa sing na thingki Adubo ana yek lining laishon mai sing media yauna mathau taba singi wenadi adumang chathok chasen tawhali hauziki oina lambi thingbagi khongjang manungda pamdaba thodok thokpagi paw leitri Mara sida thambaugi mihat ka mari leinana Rilbong police na faduna thamliba laikai adudagi miyoi amana mihat asi chathabani haina thambaugi loina bina phongdorakhibani masigi matung ina chenabani hariba miyoi adugi imung manungi miyoi sing khul thadokduna chatnaba honarakpadagi Keirao Wangkhem da hauzik charangna ba fibam amada leiri Khut changba kanagumna kanba koi deep state na Manipur da changi ga na ba dumaina sum powerful hel amna ga sum kupsan na ba tawbra simi kuding makki wang singnai ai na su tai ai sama su singnai tangkun ma to de dum singna bagi kudam dum manba dum phangi madu tawbi ganu aduda evidence phangi phangde sum tawraga de koi ju control tawbung amoy parja ujing asi muksu rang thoki tawi Accused imung azina mihat pa si misakta aba si bawta police na lokol laigre police ki makai dagi hosi bawta action amat lokot tabida laibajigi mayam ma je khosauna ba mayam masina action khara lokot piu mihat pa je photo piu mihat pa pharaba pharaga lairaba ji bawta police ki makai dagi kari gumba action am ta lokholak ta baje masi hen hen na khoi ki paja mayam gi makai dagi ahen ba khongjang changjal lakani